reguler B 2019, jurusan Diploma 3 Akademi Farmasi Amasi Makassar. Pada kali ini, saya akan mempresentasikan kegiatan-kegiatan yang saya lakukan untuk menyelesaikan modul etnofarmakologi yang terdiri dari 5 modul. Modul yang pertama tentang kajian literatur yang berisi gambaran penyakit yang akan dikaji. Penyakit yang pertama yaitu asam urat. Asam urat adalah penyakit sendi yang terjadi akibat kadar asam urat yang terlalu tinggi dalam darah, di mana asam urat adalah bentuk umum radang sendi dan biasanya mempengaruhi satu sendi pada satu waktu tertentu. Penyakit yang kedua yaitu batuk. Batuk merupakan mekanisme pertahanan alami tubuh untuk membersihkan saluran napas dari benda asing agar fungsi pernapasan berjalan baik. Batuk juga bisa menjadi alarm bagi tubuh sebagai pertanda ada sesuatu yang tidak beres pada tubuh. Modul kedua tentang observasi lapangan, yang di sini saya memilih lokasi di Ritaya, Desa Bone, Kecamatan Bajing, Kabupaten Goa, sebagai tempat untuk melakukan observasi lapangan mengenai penyakit asam urat dan batuk, karena masyarakat di desa ini lebih sering menggunakan obat tradisional untuk mengobati penyakitnya, dan ada sebagian yang mengkombinasikan dengan obat dokter. Jadi dapat disimpulkan bahwa di desa Ritaya, Desa Bone, Kecamatan Bajing, Kabupaten Goa layak dijadikan tempat untuk melakukan observasi lapangan. Modul ketiga tentang inventarisasi tanaman obat. Di sini saya memilih 3 responden. Responden yang pertama yaitu orang yang mengidap asam urat itu sendiri, yaitu Bapak Suharto Dengola, umur 54 tahun. Tanaman yang biasa digunakan responden yaitu daun kersen yang diolah dengan cara direbus dengan 2 gelas air hingga menjadi 1 gelas, diminum selama 5 hari. Responden mengatakan bahwa setelah meminum air rebusan daun kersen tersebut, responden merasakan gejala penyakitnya berkurang. Responden yang kedua yaitu Dengayu, umur 20 tahun yang mengalami batuk. Tanaman yang biasa digunakan yaitu daun sirsak yang direbus dengan 3 butir garam dan 2 gelas air hingga menjadi 1 gelas air, diminum 1 kali sehari pada waktu malam hari. Responden mengatakan setelah meminum air rebusan daun sirsak, responden merasakan gejala batuknya berkurang. Responden ketiga yaitu Ibu Haja Rosdiana, umur 58 tahun yang pernah mengalami asam urat dan batuk. Tanaman yang biasa responden gunakan untuk penyakit asam urat yaitu ramuan daun salam dan batang serai yang digeprek, kemudian direbus dengan 3 gelas air hingga menjadi 1 gelas air, dilakukan setiap hari. Responden mengatakan setelah meminum air rebusan daun salam dan batang serai, responden merasakan gejala penyakitnya berkurang. Dan tanaman yang sering digunakan responden untuk menyembuhkan batuknya yaitu daun miana sebanyak 5 lembar dan dicuci bersih, lalu diremas dan diperas sampai airnya keluar sebanyak 1 sendok makan. Nah, di sini sejak kapan Bapak mengalami penyakit asam urat? Baru-baru ini. Gejalanya seperti apa, Pak? Tangan ini tidak bisa diangkat naik, Terus? sakit rasanya. Dan tanaman apa yang digunakan untuk menyembuhkan penyakit tersebut? Tanaman kersen Dan obat-obatan. nah, cara pengobatannya itu bagaimana, Pak? Obat tradisionalnya dulu atau obat dari dokter? Obat dari dokter dulu, nanti mau tidur baru minum air gerseng. Nah, lama pengobatannya itu berapa lama, Pak? 5 hari. Lama pengobatan yang dirasakan. Nah, yang dirasakan itu bagaimana, Pak? Gejala penyakitnya berkurang atau penyakit sembuh atau penyakit tidak sembuh, Pak? Penyakitnya sembuh, tapi tiap hari tambah berkurang. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi. Ya, saya berbicara dengan Ibu Ayu ya. Iya.
Bagaimana kabar ini, Bu? Alhamdulillah baik. Nah, di sini saya ingin bertanya soal batuk, Bu. Nah, apakah Ibu pernah mengalaminya? Iya pernah. Gejala apa yang Ibu rasakan? Sakit tenggorokan terus terkadang mual. Nah, kalau boleh tahu Ibu konsumsi tanaman herbal atau obat dokter? Dua-duanya. Kalau tanaman herbalnya Ibu sering pakai apa? Daun sirsak 5 lembar Cara pengolahannya itu bagaimana, Bu? direbus Direbus sebanyak 5 lembar. Dikasih garam 3 butir. terus Ditunggu sampai mendidih. airnya itu kira-kira berapa gelas ya, Bu? 2 gelas, Itu mendidihnya sampai berapa gelas jadinya? 2 gelas, 1 gelas. 1 Jadi gelas lah. jadi ini daun sirsak direbus sebanyak 5 lembar. Iya. Kemudian dikasih garam 3 butir dan air 2 gelas. Iya. Direbus sampai menjadi 1 gelas ya, Bu. Iya. Nah, kalau obat dokternya kita minum apa, Bu? Komiks Kalau minum obat herbalnya itu berapa kali dalam sehari, Bu? 1 kali. Kalau obat komiksnya, Bu? 3 kali. Berapa hari Ibu mengalami batuk? Terkadang 1 minggu 4 sampai 14 hari. Penyembuhannya itu setelah Ibu minum obat tradisional dan obat dokter, berapa hari baru sembuh batuknya, Bu? 2 hari lah. 2 hari sampai 3 hari. Ini obat mengurangi atau menyembuhkan atau sama sekali tidak menyembuhkan? Mengurangi. Iya, Bu, terima kasih, hanya itu yang saya tanyakan. Selamat pagi, Bu. Iya, selamat pagi. Modul 4 tentang kajian tanaman obat, di mana modul ini berisi tentang kandungan senyawa yang terdapat di dalam tanaman obat tradisional yang digunakan pada pengobatan asam urat dan batuk. Modul yang kelima tentang rancangan rencana inovasi. Di sini saya mengambil judul tentang daun kersen sebagai terapi dalam mengurangi gejala pada penyakit asam urat.